Aleyküm selâm, Elzarıçka, aleyküm selâm. Meraba, Qırım, meraba, Aqmescit, Kiyevden selâmlar. Menim dostum Ernest Pırtıhov, sayğılı dostlar, onlayn dostlarım, kim baqa menim onlayn program Qave Elzaranen, bugün mında siz köresiñiz belli, nam Qırımda nam qazanğan artist, horeograf nasıl deyim? Horeograf, öyle de, oyuncı. Öyle de, oyuncı, horeograf belli Ernest Pırtıhov. Menim dostum, çoqtan seni körmedim, tek internette. Memnün seni körmege. Meraba. Memnün, evet, sağ ol. Sağ ol, Elzara. Ramadan künleri hayırlı olsun. Er kes, tutqan adamlar ve tutmağan adamlar, belkim de tutmağan adamlar bazı bir yahşı sevap qazanalar. Allah qabul etsin, Allah yardımcı olsun. Amin, amin. Onıñ içün qave şimdi içmeymiz, dostlar. Qave Elzaranen, amma, amma şimdi qavesiz, daa erte. Men de içmeyim. Birinci sefer, Ernest, men senden kördim. Biz senen çalışa edik Kezlevde. Hatırlaysıñmız? 10 yıl evel, doğrumı? Men de. Amma biz da tekrar caş oldıq. Anda teatr, restoran bir musafir, Mustafa adı edi restoran, Mustafa. Kafe teatr dep adlandırdı. Kafe teatr. Biz eki, men siznen, Zarema da, çoq da güzel artistler çalıştıq ve anda yanında cami edi. Sen o O sefer men hatırlayım, camige yürdiñ, namaz qıldıñ ve Ramazannı tuttıñ. Ondan soñ teatrda Aqmescitte çalıştıñ ve gezdi. E, Aqmescitte Kezlevge kelgen edim, e, çalışmağa aqşam, öyle. E, ve men soramağa isteyim, nasıl, ne, ne sen aşadıñ? Çünki pek ağır tutmağa ve çalışmağa, oynamağa, nasıl sekret isteyim. Ayt, ne Adam, saysıñ? adam, adamnıñ içinde böyle bir, nasıl deyim, başta qaviy iman olmaq kerek. Ne içün sen tutasıñ? Çünki adam az olmağa isteyim dese, bu nafile bir oraza, golodovka degen bir şey olacaq. Onıñ içün adamnıñ böyle imanı olmaq kerek birinciden. Soñ ise nasıl niyet niyetnen bu orazağa kele? Niyet etem, Allah rizası içün. Adamlar kenardan baqmasın dep, maqtamasın dep, birisi körsin malades demesin dep, niyetim sevap qazanmaq içün, Allah rizası içün. Onıñ içün bu bu bere, sabır bere, bu ne deyim, niyet olsa, böyle temiz niyet olsa, Sabır bere, küç bere ve ilâhre. Ondan soñ nevbet-nevbet bu yollar, belkim de, yollar, adamlarnen beraber laf etkeniñ ve işte böyle bir başnen qonğanıñ, bu vaqıt keçe ve bunnen beraber, men bellesem, böyle yengil ve qolay keçe oraza. Birinciden, elbette, iman ve niyet oña yardım ete. Men bellesem böyle. Maşallah, sağ ol. Alla dualarnı eşitsin, Alla siz, saña yardım etsin. Apayına, balaçıqlarğa. Sende endi eki balaçıq bar, selâm olarğa. A? Üç? Ha, men internette tek eki kördim, maşallah. Alla savlıq versin, deyler. Eñ kencesi şimdi dört ayaqlap yüre. Daa ayaq üstüne tura, amma öz, özü yürmeye olmay, tek dört ayaqlap yüre. Böyle üç oğlanım. Büyügi yedi yaşında, dört yaşında ve bu daa şimdi bir yaşını toldurmağan daa oğlançığım. Maşallah, maşallah. Alla qısmet etse, dörtüncisi qız olur, inşallah. Maşallah, Ernest. Alla eşitsin seniñ dualarnı, Alla saña baht versin, savluq ve para versin. Çünki bu balalarğa kerek oqumağa, yemek aşamağa. Añladım, ebet. Siz, sende ev barmı, araba, sen zenginsiñmi? Zengin nasıl tarafı bar? Zenginlikniñ başqa tarafları bar. Zenginligim bir tarafı, men, men, Men musulmanım ve Allahqa inanam ve bütün isteklerim, bütün isteklerim Allahtan sorayım. Sağlıq isteyimmi, para isteyimmi, daa bir şey istesem, Allahtan sorayım. Tek, çünki tek bunı Allah bere. Onıñ içün men özümi bahtlı sayam bu taraftan. Para meselesi baqqanda, Artist olaraq, belli artist olaraq, nasıl sen? Belli artist olaraq. Baqıñız, men endi çoq yıllardan, Ayt maña, çoq yıllardan berli men Aqmescitte kvartirada, kirada, kira alıp kvartirada oturam. Öz evim yoq. Afsus ki, böyle çoq yıllardan berli nevbette turamız, elbette, Ve şimdi yaqın zamanda bu ipoteka da almaq istedim, amma bu şimdi bu nasıl pandemiya peyda oldı, peyda oldı, onıñ içün qapalı bu şey. Arabam bar, ebet, pek yengil ola arabanen beraber balalarnen ana-babalarını ziyaret etmege, barıp körmege olarnı araba yardım ete, elbette. Ve bir kimse şimdi eşiter, eşiter ve saña qol tutar bu ev qurmaq içün da. Onıñ içün, dostlar, kim şimdi baqa, Amerika, Kanada, Rumıniya, Türkiye, bilmem bir şey, bizde bülen adamlar çoq az, qırımtatar belli ve vatanperver. Onıñ içün qol tutıñız, Ernest Prtıhov bar instagram, instagram Pek bir vatanperver oğlan, sen pek çoq yırlarnı bilesiñ, sen oynaysıñ, amma şimdi da yırlamağa başlandım, men seni baqam ve şaşam qalam, nasıl çoq sen eski halq yırnı bilesiñ. Bugün anne künü, anne künü, annelerni da selâmlar, anneler bahtlı oluñız, bütün hayırlı olsun bu bayram. Hayırlı olsun er kesge, ebet. Anne içün sende bar bir yır? Yoq, men bugün hatırladım, bugün anağa telefon açtım, amma oğlanlarım hatırlattı bana bir yır, amma bu bizim halq yırlarından degil de ve bizim ana tilimizde degil. Çünki balalarım bala bağçasına qatnay, anda rus tilinde ögrendiler ve maña yırladılar, men onı birden ezberledim. O çoqtan edi, bu sekizinci martqa bağışlanğan bir yır edi. Amma men bugün anağa telefon açqanda, bu yırnı birden hatırladım ve anağa yırladım, rus tilinde olsa da. Ana tilinde, afsus ki, men ana tilinde, nasıl deyim, ana tili, tilinde ana içün yır bilmeyim. No, Server Kakuranıñ yırı bar, onı Çeşit bir türküni yırla. Ne can, ne isteysiñ yırla. Ne canı şimdi istey? Ekspromт! Sen meni unuttıñmı? Soñki yırım bu qaynanalar ve kelinler içün bir yır edi. Yollağan edim bu. Çünki kim beraber yaşay, qaynanalar ve kelinler, olar arasında bazı nasıl añlama, Bekim de yahşı yaşaylar, bekim de hafanen yaşaylar, amma ne olsa da, bunnen bu bitecek, bu pandemiya degen bir samoizolâtsiya degen şey bitecek, soñdan soñ bir-birimize nasıl baqacamız közlerimize ve nasıl yaşacamız, devam etecemiz, onı oylamaq kerek. Onıñ içün men bellesem, böyle bir şaqanen bu bizim halqıma bağışladım bu yırnı, Külsünler dep, çünki bu vaqıtta sabırlı olmaq. Men er vaqıt bu yırnı yırlayım, nu, başqa yırnı aytacam. Bir de bir canlı efir edi, men anda yırladım. Bu Yalıboy yırlarından, çünki men özüm Yalıboyım. Bu yır şimdi bir yerde yoq, zapis internette yoq. Bu yır Ansambl Krım bir vaqıtlarda onıñ nesinde edi, programmada edi. Şimdi yoq, afsus ki. Soñ endi ise men bu yırnı nasıl tapmadım, men onıñ nağmesini taptım, bu nağmege oyun qoydım öz ansamblimde, amma sözleri bar, Yalıboy sözlerini şimdi hatırlasam yırlacam. Daremi alayım? Darem yoq, Alğışlar, al! Uzaqmı? Sayğılı dostlar, Ernest Prtıhov, siz internette baqıñız, o, qırımtatar teatrde çalıştı, ondan soñ rus drama teatr, belli bizim güzel oynacı, doğrumı? Rus dram teatrda da çalıştıñ? Yoq, men çalıştım başta qırımtatar milliy teatrinde, altı yıl. Soñ ondan soñ men keçtim ukrain muzıkalnıy teatrine, Ukraina edi o vaqıtlarda ukrain muzıkalnıy teatri, soñ muzıkalnıy teatr oldı. Anda da on bir yıl çalıştım. Soñ bu şimdi on yedinci senesinde men keçtim, bizim Folklor Qırım ansambline keçtim. Anda endi üç yıldan berli çalışam. Böyle. Yandır, yandır. Ha. Yandır. Yahşı. Baqayım. Fındıq pişer tereklerde, başlanır tökülmeye. Fındıq pişer tereklerde, başlanır tökülmeye. Ah, seni körgen sayın, ot yanar yüregimde. Ah, seni körgen sayın, ot yanar yüregimde. Fındıq qoydım men tavaya, başladım qavurmaya. Fındıq qoydım men tavaya, başladım qavurmaya. Ah, senden ayırılğan soñ, başladım ağlamaya. Ah, senden ayırılğan soñ, başladım ağlamaya. Maşallah, maşallah. Sen çoq abulen eski-eski türkler bilesiñ. Sen onı andan-mından yazaysıñ bir. Meraqlanam. Menim kitaplarım bar. Kitaplarım bar. Şimdi bu vaqıtta men kvartirada oturmayım dep kettim ana-babama, büyük onlara. Anda bir ay oturğanda taptım kitap, Qırımtatar milliy halq yırları dep Açtım, baqsam, Asiye Saleden bahşış eken. O, doqsanıncı yıllarda men kontsertte bardım, olar maña bahşış etti. Men onı taptım ve oña baqıp, belkim de anda bütün yırlar yoq, amma men onıñ nasıl yırlarını men bilem, eşittim, körem, motivni bilem, olarnı yırlayım balalarıma ve özüm böyle tırışam olarnı bilmege, bütünley degil, amma bir-eki beyit bilsek, o da yahşı, men bellesem. Onıñ içün biz, bu menim rubrikam, anda Instagramda rubrikam edi, halq yırlarında. Men bellesem, şimdi çıqsaq işke, men bellesem, bu rubrikamız daa devam etecek ve çoq bizim zengin medeniyetimiz bar ve anda çoq bizim dülber halq yırlarımız bar, onlarnı devam etecemiz açıqlatmaya. Men baqam Instagramdan, men artist, men şarkıcı, maña pek interes, sağ ol. Çoq eski bir Bazı adamlar ayta, er adam öz işinen oğraşsın. Oyuncı oynasın, yırcı yırlasın. Seniñ iş, seniñ iş. Birinci, bu sen oynacısıñ, doğrumı? Şimdi bir-eki sualim bar bu, nasıl doğru oynamağa? Sen, sende bir master-klass, oturıp, oturıp, qollarnı nasıl kerek? Ne içün? Men oqudım, a böyle qızlar ve oğlanlar a böyle tutalar qollarını. Cevabını kördiñ, e? E, ne içün tek kolaçok? Ayt bunıñ içün. Cevabını kördiñ, cevabını? Yañı cevap edi. Eñ has oqumadım, senden istedim eşitmege. Bizim halqımız, baqıñız, pek işsever halqımız. E, çeşit türlü işlernen oğraşa edi. Aşçı, kömürci, da bu ne, glinanen yapqan şey, unuttum adını. Böyle çeşit türlü tarlada çalışqan adamlarımız bar edi. Ve buna baqıp, işsever desek, bütün halqımıznıñ qolları er vaqıt ya da yağlı edi, ya da un edi, ya da topraq edi, böyle. Ve endi başqa tarafı bar. Bizim halqımız kiyinmege pek seve edi. Urbaları da az olsa edi, bu bir, bir dane urbası, eki dane urbası olsa, oña pek yahşı baqa edi bu urbağa. Er vaqıt temiz olsun, er vaqıt yahşı olsun, er vaqıt güzel olsun dep, Onıñ içün qulları, doğru? Urbamı, quşağımı bılaştırmayım dep, yahşı sıfatta er vaqıt olsun dep, bılaştırmayım dep, bu elimizni qapata ediler ve yumruqnen ediler. Boldursa, boldursa, tarlada çalışa, beli tutu, boldura ve qollarını böyle tuta. Yumruqnen bılaştırmay de, böyle degil de, yumruqnen tuta. Mana böyle, e, yumruqnen tuta, bılaştıra. Soñ kene de çalışmağa devam ete. Bu çeşit türlü işnen, zenaatnen bağlamaq mümkün ve men bellesem, böyle cevap kelişe. Ne içün tamam oynağanda qızlar ve oğlanlar bellerinde yumruq tutalar? Mana böyle cevap. Qızlar qolları abulen, şöyle, şöyle, nasıl? Baqıñız, qızlar Abu omuz, omuz, omuzğa qadar kötereler qızlar. Ekinci pozitsiya deyler buna, ekinci pozitsiya. Ve, elbette, endi oynağanda da kötermek de böyle de pozitsiyalar bar. Başını töpede kötermege ve nasıl, qanatlar kibi kötermege ve aşağı. Qollara bilen? Böyle yımşaq olmaq, barmaq arasında ava olmaq kerek. Böyle sıq tutmaq olmay. Barmaq arasında böyle yımşaq olmaq kerek. Ava yürmek kerek barmaq arasında ve orta barmağımız baş barmaqqa azçıq böyle bir yaqınlaşa dep mümkün aytmağa mümkün. Böyle ve tutma, tutqanda böyle tutmaq kerek qolumıznı. Böyle, qızlar, böyle tutmaq kerek. Böyle. Böyle degil, böyle degil, mana böyle. Bilmedim. Sağ ol. Öyle. Endi, endi elimizni aylandırğanda, elimizni aylandırğanda bunı başta orta parmağımız başlay, orta parmağımız başlay aylandırmağa, soñ yımşaq böyle bir yumruq olmaq kerek, aylandıramız ve açamız kene bu elimizni. Böyle. Demek, öyle bir qatı, bir öyle ciddiy yumruq olmay, yımşaq, yımşaq. Sanki dersiñ, kobelek oturdı, kobelekni tuttıq, soñ aylandırıp kobelekni yiberdik, kobelek uça. Böyle yımşaq olmaq kerek, yumruq öyle yımşaq olmaq kerek ve. Aynen, güzel. Pek yahşı, beceresiñ, beceresiñ, maşallah. Ve közleri tek şöyle baqmaq. Közlerine baq. Ebet, ebet, artistler, büyük artistler endi medeniyetimizni bilgen, bizim adetlerimizni bilgen oyuncılar, elbette, böyle oynamaq kerek. Böyle oynamaq kerek. Sen nasıl ayttıñ, alçaq göñülli qızlarımız aşağı baqıp, böyle oynamaq kerek. Endi baqıñız, bu endi ağır avada, ağır ava oynağanda. Çünki oğlan oynay, Tanışmı, tanış degilmi, aşağı baqa ve alçaq göñülli olmaq kerek. Amma endi qızlar öz arasında oynağanda, ebette, onı mümkün kötermege, seyircilerge baqmağa, amma endi oğlan balanen oynağanda, ebette, közlerini tüşürmek kerek. Amma biz balalarnı ögretkende, balalarnı ögretkende şimdi olarğa ne ögretemiz? Köter betini, Köter burunnı, tebessüm olmaq kerek. Şimdi adam, balalar onı topuqlarlığını añlamaylar. Adetimiz böyle, onı añlamaylar, onı yavaş-yavaş olarğa ögretemiz. Şimdi ise ne isteyler adamlar? Bala betini kötersin ve tebessüm bağışlasın. Bunı bekleyler seyirciler. Onıñ içün biz balalarnı böyle ögretemiz, sırtını doğru tutıp, başını köterip, tebessüm ile bütün oyunnı keçirmek. Böyle ögretemiz. Şimdi devam etemiz, etecemiz, nasıl oğlan kerek oynamağa, amma men daa isteyim online dostlarıma aytmağa, şimdi da Ernest bey çucuk grubbı bar, oyuncılar, Nesil adı, doğrumı? Doğru, doğru. Qaç kişi balaçıqlar anda, qaç dane? Yüzden ziyade, şimdi saymadım, yüzden ziyade. Men bilmem, şimdi er kes qaytırmı bu bu neden soñ, karantinden soñ qaytırmı, yoq. Amma balalar sağına, yazalar, sağınalar, men de sağındım. Menim de bir ekinci ocam bar, trenerim, repetitorım bar, Elzara. O seniñ addaşıñ, Elzara onıñ adı. Şimdi çoq Elzara. Men beledim tek men, şimdi qayda baqmayım, endi Elzaralar çoq. Öyle, yüzden ziyade balamız bar. Bu, dört yaşından başlap, on yedi qadar, on eki yaşında qızlar. Öyle. Men dedim, şimdi qaytayım azçıq, qaytayım. Nasıl oğlan balalar ve qızlar oynamaq kerek. Şimdi sen yumruq qollar aqqında ayttıñ. Amma men aytayım, İçinden başta duyğu olmaq kerek. Çünki mana kelgende kelin-kiyevler keleler ögrenmege toyğa. Olar iç bir vaqıt oynamadılar. Olarnı añlatmaq kerek, nasıl oynamaq kerek. Men aytam, size çoq areket kerekmey oynamağa. Siziñ eñ esası, özüni doğru doğru tutmağa ve içinden aytmağa, ne sebepten sen çıqtıñ şimdi bu meydanğa. Çünki sen çıqtıñ şimdi, saña bütün misafirler baqa. Soñ sen kamerağa baqacañ, videoğa baqacañ. E, yıllar keçti, balalarına baqıp köstereceñ. Soñ utanmayıp onı köstereceñ. Onıñ içün sen bilmek kereksiñ nasıl oynamağa. Çıqasıñ, birinciden, oğlan bala oylanmaq kerek. O, bizim oyunlarımızda qartal, demek, yani orel olmaq kerek. Oğlanlar. Qızlar ise aqquş, lebed. Qız bunı oylansa, demek, aha, boynu uzun olmaq kerek ve suv üstünden yaldamaq kerek. Bunı qız oylansa, bunnen beraber qanatlarını keñ açsa, şiroko, keñ açsa qanatlarını, aqquş kibi, o vaqıt, ne vaqıt o qız ve oğlan böyle oylansa, oğlan qartal kibi, demek, qanatlarını aça, yüksekten, qayadan baqa, Andan uçıp kete, qollarını aça. Bu içinde bu duyğu olsa, peyda olsa, qızda ya da oğlanda, endi demek buna baqmaq mümkün. Seyirciler buna baqacaq, meraqlanacaq, çünki tortnı kenarğa alacaq, o, kelin-kiyov çıqqanı baqayıq, bu bala iç bir vaqıt oynamadı, baqıñız nasıl oynay, baqıñız nasıl çıqtı. Demek, bizi bir vaqıtlarda oyuncılarnı nasıl baqardı? Qollarını aç, Soñ men körecem, oyuncısıñ ya oyuncı degilsiñ. Böyle. Onıñ içün mında da öyle. Kelin ve kiyöv ortağa, meydanğa çıqqanda, nasıl çıqsa, öyle de devam etecek, öyle de adamlarnı ayrette qaldıracaq. Onıñ içün içinde olmaq kerek, yürekte ve başında kim sen, nasıl çıqtıñ, ne sebepten, nasıl niyetnen, o vaqıt dülber olacaq. Oynadıñmı sen bir vaqıtlarda, ifaçıq olğanda, oynamadıñmı, Bala, balaban adam. Duyğusı, içi duyğusı olmaq kerek, doğrumı? Soñ bütün Adamlar adam. Şöyle, şöyle, adamlar nasıl hoları o, kerek tutmaq hoları? Evel, evel qızlar ve oğlanlar da bu omuz, omuza qadar kötere ediler. Bu endi halq oyunları edi, eski. Endi bugün oyunlar şimdi azçıq akademiçeskiy ola. Azçıq akademiçeskiy ola. Azçıq endi dülber, dülber ola, azçıq oyunlarımız nasıl, böyle bir halqtan çıqtı oyunlarımız, amma olar şimdi sanalaştırmaq içün sanağa çıqa oyunlar, onıñ içün olarnı daa dülber yapalar, endi pozitsiyalar qoyalar, barmaq anda, qaşımız, burunımız, qulaq anda baqa. Adamlarda qolara şöyle, doğrumı? E, bu episi beraberlikte. Ağrava oynağanda, ebet, ağrava oynağanda kene de Barmaqlarınıñ arasında ava olmaq kerek. Böyle pek olmay. Onıñ içün balalar sert oynaylar, qızlar ise yumşaq oynaylar. Oğlan balalar şimdi, elbette, şimdi kötereler azçıq yüksek, başınıñ qadar. Böyle qartal desen, o qanatlarını aça ve kökregi ögde olmaq kerek. Tarihte öyle olmadı, doğrumı? Tarih, bizim tarih. Şimdi baqsaq, eski videolarnı baqsaq, anda tap Uzbekistanda oynağanda Haytarma ansambli, anda öyle yoq edi. Şimdi pozitsiyalar böyle başqa azçıq oldı, sanalaştırıldı ve dülberce oldı. Ülke hanım men laf ettim, o qırımtatar eski anter içün, tarih anterler içün söyledi ve o ayttı, qırımtatarlarda olmay edi beraber oynamağa qızlar ve oğlanlar. Tek çeşit, bu endi mod, nu, mnogo let proşlo, prejde çem haytarma, horan poyavilis, a v načale etogo, govorit, ne bylo absolyutno vot takih tantsev, nu, kak bı, ob istorii tantsa, tarihı bir şey bilesiñmi, eşittiñmi belki? Biz, bizim milliy oyunlarımız haytarma degen bir oyunımız bar. Afsus ki, şimdi bütün adlarını hatırlamam, çünki bunda adları bar. Şimdi men bir ad aytsam, belki adaşırım. Amma men aytayım, bu haytarma degen, bazıları ayta vozvraşçeniye, da? Amma, amma haytarmanıñ başqa tercimesi bar. Demek, evelde bir, bir hannıñ devirinde han bar edi, Bağçasarayda ve Bağçasarayda bir yahşı bir oyuncı bar edi. Bütün bayramlarda, bütün. Mesela, merasimlerde oynay edi ve ondan başqa oyuncı yahşı yoq edi. Ve bu hanğa bir haber keldi, Qarasuvbazarda eken daa bir oyuncı bar. Ondan da başqa oynağan yahşısı yoq degenler haber keldi bu hanğa. Endi bu han bu Qarasuvbazardan oyuncunı davet ete ve özüñ oyuncusınen, Bağçasaraydan oyuncusınen böyle bir Battle. Yarış yapmağa istey ve olarnı eki beraber qoya qarşısında, çalğıcılar çala ve olar oynağanda bir-birinen sen yahşı oynamaq kereksiñ ve onıñ, onıñ areketlerini qaytarmacasıñ. Demek, qaytarmamaq, qaytarma, ne povtori te dvijeniya, kotorıye u nego bıli, a stansuy po-svoyemu krasivo. Da, qaytarma, ne povtori, stansuy. To est tam hvastuyut, çto on samıy luçşıy, i tut hvastuyut, çto samıy luçşıy. A vı stansuете, vot vam muzıka, anda yoq edi, tam ne bylo, ne bylo zaimstvovanных kakих-то tantsov, vsё bylo v Krımu. Poetomu tam ne pridumıvali kakие-то tam s togo, togo, tam s Kavkaza vzâl, s Rossii vzâl. Poetomu onıñ içün er kes bile edi Qırım oyunlarını ve böyle bir O, bu episi qırımtatarlan, qırımtatarlardan başlanır. Daje tan, tan, konkurs, kogda sorevnuyutsa tantsorı, kak on nazıvayetsa? Nu, seyças, v naşe vremâ, kak nazıvayetsa? Nu, kogda vı sorevnuyetes, tantsuyut vse ili kak tam ono nazıvayetsa? Vot est Golos stranı, a kogda tantsorı sorevnuyutsa, vot eti teleşou, nu, ne vajno. Tantsı tam, tantsuyut vse. Da, da. Ondan da qırımtatarlardan keldi. Seni diñlep men añlayım, bu da ideya, kreativ был iz Bahçesaray, Qarasuvbazara, krımskiye tatarı sorevnovalis v tantse v to v te vremena, ponimayeş? Mana böyle bir tarihiy, tarihı bar, bizim Haytarma degen bir oyunımız, böyle tarih. Ve Tım-tım oyunı, bu evelden tek oğlan balalar oynay edi, qız bala oyunı degil, bu tek oğlanlar oynaydı. Kene de Sen aytqanıñ kibi, evelde er kes ayrı oynaydı. Qızlar arasında oynaydır, oğlan balalar öz arasında. Anda kemaneci bar edi, kemaneci çalar edi, oğlanlar tım-tımnı oynardı, kemaneni diñlep oynar edi. Böyle bir tım-tım anda. Abulen bir şimdi yapmaq, oğlan tım-tım oyunı. Sen istemeysiñ? Mümkün. Menim kontsertlerimde Menim bir kontsertlerimde böyle bir oyun men çıqtım oynadım. Solni. Bir kere çıqtım oynadım, öyle de bu oyun devam etmedim onı oynamağa. İnteres. Men körmege interes pek. Fikrimde bar. Kelecekte belkim de öyle de yaparım. Baqar. Şimdi ise çoqusı qızlar oynay. Toplum, birer, ekişer. Amma men isteyim oğlanlarğa qoymağa bu tım-tımnı böyle bir yañı şekilde. Onıñ içün baqarıq nasıl olur. Şimdi çıqayıq tatilden, onıñ içün soñ baqarıq nasıl olacaq. Mana böyle bir oyun tarihini böyle men bu taraftan bilem. Ve elbette Ağrava da endi men bellesem bir-birinen oynamaq mümkün edi qızlar ve oğlanlar. Tek toyda mana böyle bir kelin-kiyöv oyunı, belkim anda Ağrava çıqtı, andan çıqtı belkim de. Soñ cıyınlarda, bayramlarda toplanğanda oğlan balalar, qızlar anda yavluq oyunı peyda oldı. Soñ endi bizim bütün oyunlarımızdan tek bir oyun Qanda qızlar ve oğlanlar qolunı, ellerini tutmaq mümkün. Sen bilesiñ bu oyunnı. Horanmı? Qayadan endim bugün, elimde altın. Ebet, horan. Tek horanda qızlar ve oğlanlar omuzlarda ya da qollarını, ellerinde tutmaq mümkün. Amma başqa oyunlarda bu yasaq dep sayıla. Mana böyle. Daa bir sualim bar. Şimdi bizde bar yalıboylar, Üsküt tarafı, Sudaq. Oy, o, oyna, o, bu oynağan dvijeniye, nasıl deyim? Areketleri. Aynı edi er yerde, ya belki bir bar? Yoq, ayrı, aynı degil. Çünki çöl şivesi çölde, tarlada oynar edi. E, anda degiz. Yalıboylar, dağlar, anda dağda, qayalarda endi qolaysız edi, amma ne olsa da, oynay ediler. Azçıq başqaca, ayaqlarınen başqaca ve elbette, ve elbette, nasıl deyim, urbalar da, urbalar da azçıq farqı bar edi, urbalarda. Buna da baqmağa kerek baqmağa. Ve yalıboylarnıñ oyunları azçıq da nege oşay ediler, türkler anda yaqın, e, e, Yalıboy o tarafı. Qaradenizler. E, soñ da Qara deñizniñ yalı boyunda kimler yaşay? Gruzinler yaşay, Acariya bar anda. Acariyada. Men biledim Qırımda ne yerde, o tarafta, e. O da yalıboylar, o da Qara deñizge baqalar. Ve anda da, men bellesem, bizim, nasıl deyim, qoşmaq degil, amma öz yaqın areketlerni tapmaq mümkün. Türkiyeden alınğan belkim de areketlerimiz bar ve Gürcistandan da alğan areketlerimiz bar. Bu yalıboylar aqqında men şimdi aytam. Şimdi çöl şivesinde aqqında anda başqa areketler bar edi, amma umumen, elbette, olar episi oşay, oqşay areketler. Sizde bir ansambl Qırım ya seniñ gruppa balaçıqlar nesil, belki bir bir plan. Suhaşvili kelip, bizde episi bilemiz bu kollektiv, olar bütün çeşit taraflarnı köstereler. Bu Tbilisi, bu bilmem, bizde bu yalıboy oyunı, bu noğay, bir böyle program yapmaq içün mümkün, lâyıqmı? Mümkün yapmağa, buna elbette çoq çalışmaq kerek ve kitaplar, müzeyler, bunı elbette bu kostüm boyunca oqumaq kerek, çünki bu bunı bilgen adamlar eski başlı, esli başlı oyuncılar, Emze Bakkal bile edi ve rametli Ali ağa Uçan suv ansambliniñ yolbaşçısı rametli, o da bile edi, onıñ programmasında bar edi, Yalıboylar oyunı ve Noğaylarnıñ oyunları onda bar edi. Mana olardan almaq mümkün, soramaq mümkün, çaresi olmasa, elbette, tarihke baqmaq, kitaplarğa anda baqmaq mümkün ve tapmaq mümkün. Maña baqıp, bu bir güzel bir şey olacaq. Pek müim bir şey, güzel ve, nasıl deyim, prineset mirovую известность такая программа, потому что все новое, хорошо уже известное старое, его просто нужно поднять и вспомнить, и сделать профессионально. Men bilem, sen bunı yapa bilirsiñ. İstesen. Elbet, amma adamlar alıştılar şimdi bizim tek bir Haytarmanı körmege. Ya, Haytarma, köremiz. Onıñ içün şimdi oyunlarımızğa bir yañılıqlar qoşsaq, bunı bir ciddiy baqmaq kerek, böyle bir yavaşnen yapmaq kerek, çünki kenardan adamlar, kenardan baqan adamlar alıştılar Haytarma körmege, baqmağa ve yañı areketler körseler, yañı yañılıqlar körseler bizim soñ aytacaqlar, bu qandan, bu qandan keldi bizge, bu bizim degil, bu Kavkazdan keldi, bu andan keldi, bu bizim degil. Böyle peyda olacaq, onıñ içün biz buna yaqınlaşamız, yavaş-yavaş onı yapmaq kerek, çünki adamlar alıştılar, böyle bir şekilde bir haytarmamız bar. В чем лидеры в искусстве, да, они несут, а за ними идут. Поэтому если мы будем подстраиваться под зрителя, тогда вообще дел не будет, понимаешь? Каждый должен заниматься профессиональным своим делом, поэтому onıñ içün bir bir şey bir bir şey demez, saña bir şey kim demez. Onıñ içün his adetleriñiz da bu tarihı, oynağan tarihı, onı bilmek kerek ve yapmaq kerek. Sen yaparsıñ, men bilem. Sen profi, onıñ içün sen kalite güzel yapasıñ epsin. Maña baqıp bilen işte. Şimdi epsiler oynaylar, Qırımda men baqam, çoq şarqıcılar yani oynağan balaçıqlar. Sen de yüzdan ziyade. Nasıl sen köresiñ, bu balada Alla öpedi, o öpti bu oynamağa. Sen köresiñ? Kak ты различаешь? Ebet, bar balalar. istidatlı balalar bar. Er gruppada, er gruppanıñ arasında bala bar. Er bala istidatlı, amma birisi ressam, birisi esaplay yahşı, mentalnıy arifmetika, birisi futbol oynay, birisi oyuncı. Amma ne olsa da, olar ep beraber kele oyunğa, men körem, nede onıñ istidatı bar. Er kesge men aynı laf etem. Bu menim lübimçik, lübimçik degil, öyle şey yoq. Olmaz, e, Amma, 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 amma men bilem, kim nasıl çalışa ve oña ciddiyce baqam, ciddiy baqam, oña, seryozno baqam ve ondan da çoq berem vazife. Kimin istidatı bar. Ve çoqtan soraysıñ. E, ondan sorayım. Eger de birisiniñ o qadar istidatı yoq oyuncı olmağa, amma tırışa, men onı, elbette, maqtayım, yahşı deyim, tırışasa, çünki büyük adamlar da soray, oynamağa ögrenmege ne qadar vaqıt kerek? Oynamağa ögrenmege mümkün, er kes ögrenmek mümkün, amma birisine eki kün yeter, birisine eki afta kerek, birisine eki ay kerek. Ögrenmek mümkün, amma adamlar çeşit türlü, onıñ içün oña nasıl, nasıl niyetnen kelesiñ, nasıl isteknen kelesiñ bu işke, öyle de seniñ nasıl tecriben degil, neticen olacaq, netice. Rezultat takoy je будет, какой, какой, s kakim podhod, podhod. Böyle. Onıñ içün balalar, elbette, bu yüzden er kes oyuncı olmaz, amma bar istidatlı balalar, kim özüni, yaşayışını oyunnen bağlamaq istey. Elbette, biz bu, biz, biz buña qol tutamız, çare olğanı qadar qol tutamız ve qalğanlarğa, elbette, bu adam, ana-babalar ketireler, evde oturmasın dep, çoq bala, çoq energiyası bar, yahşı doğru yürsin dep, bizim milliy avalarımıznı diñlesin, bizim milliy yırlarımıznı diñlesin dep, medeniyimizge qoşulsın dep sıq böyle bazı ana-babalar ketireler, ana tilini ögresinler, çünki men öz derslerimde ana tilimni qullanam ve derslerimde ana tilimde. Doğrumı? Men de eşittim. Sen, sen ocapçe, kim tek qırımtatar tilinen ögrenesiñ. Maşallah! Ana tilimizde tırışam, çünki bar balalar qorantada laf etmeyler ana tilinde, olar maña baqa, avle közlerini açıp, Men onı elbette tercime etem, eki kere, üç kere tercime, dördünci kere endi bileceksiñ, endi men ne pri delah. Böyle. Yahşı da endi menim. Onlayn beresiñ bu? Yoq. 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 Men, menim fikrimce, onlayn oyun dersleri faydası maña bermey. Menimce. Bu menim fikirim. Çünki men, elbette, kamerağa men oynap olurım, kamerağa oynap olurım, zapis yaparım ve yollarım, amma o tarafı nasıl ola eken, bala beceremi, yapamı, hataları barmı, yoqmı, kim onıñ hatalarını doğrulatacaq, bilmeyim. Onıñ içün, ve nasıl aytarım, povtoreniye mat učeniya, de, onı tekrarlamaq kerek, tekrarlamaq, temiz, yahşı, dülber areketler olmaq içün onı tekrarlamaq kerek. Amma bu onlayn dersler, men belesem, Bar faydası, amma az. Az. Men içün çoq gezem anda mında, bu tatarlar Rumıniyada, Türkiyede, olar çoqtan añlamaylar doğru nasıl oynamaq qırımtatar. Tekrar deñişti, deñişti, çünki körmeyler. Onıñ içün belki olar isteycekler onlayn bir ögretme almaq, bu bilmeyim. Onıñ içün sorayım. Qırımda seni tapmağa Aqmescitte mümkün, sende, seniñ nesiliñ, amma çeşit memleketlerde bu tekaran ağır. Mında, mında olğan televideniyada meni davet etti ve anda bir aynı rubrika peyda oldı, Oyna güzel. Başta Oyna Qırım edi, soñ Oyna güzel. Böyle bir rubrika bar, er saba Raatlıq künlerinde er saba men anda ders berem, ders bere edim. Anda olar zapis yapadı, soñ saba qoyadır, anda ögrete edim areketlerni, nasıl, böyle. Elbette, böyle adamlar, bilmegen adamlar baqıp körseler, nasıl qolun tutmaq kerek, nasıl adımlar olmaq kerek, nasıl areketler olmaq kerek, böyle ögrenmek mümkün. Amma öz talebelerime böyle bir yahşı bir oyun qoymaq içün. Böyle men belesem online dersimiz maña fayda bermez. Adamlarğa kim bilmey, olarğa fayda etmez. Seni añlayım pek yahşı, çünki ses aynı, ses o da kerek, körmek nasıl. Balağa darılmaq kerek, balanı köteklemek kerek, tayaqnen urmaq kerek. Ve qırımtatarlarda pek güzel, nasıl talantlivıy da qırımtatarlar. Men baq, maña baqıp oynarlar, ressamcı, şarkıcılar, muzıkantlar, bilmeyim, gonçarlar. Amma maña baqıp oğlanlarğa, adamlarğa bir kadet kibi, bir ahay kibi bir, znayeş, bu çeçenslerde bar kadetskiy korpusı, da, oğlanlarnı askerlik duymaq, ahay olmaq. Bizde böyle qırımtatarlarda yoqtır. Onıñ içün güzel bir. Bu çıqacaq endi, bu bu vazife endi babalarğa tura, qorantada. Qorantada. Eñ esası endi bu bala, bala onıñ terbiyesi qorantadan ala, ana-babasından, onıñ içün eñ esası bu babanıñ başına kele, nasıl ona bermege, aqay olmaq içün. Qırımtatar aqay nasıl, nasıl olmaq kerek? Vatanpervermi, nasıl sen yalan aytmağan, soñ adamlarğa yardım etken, er kesge qol tutqan, böyle bir bu duyğularnı ebeden babadan kelmek kerek, çünki böyle, elbette, nasıl sen aytasıñ, böyle bir mektep yoq oğlanlarnı ögretmek içün. Nasıl amma, amma bizim balalarımız, mana sen ayttıñ, istidatlı balalar ve bu ne qadar da taqım olsa, ansambller olsa, o ansambller tolu balalarnen ve balalar kele ve neni de qayd etmege mümkün, oğlan balalar anda çoq, oğlan balalar çoq. Ve bir yarışta olğanda bir rus balası ayta, Baqam siziñ ansambliñizde ve suqlanam, zaviduyu, çünki siziñ halqıñızda nasıldır siz bu sevgini aşladıñız halq oyunlarğa, ki adam, balalar, o qadar bala kele oynamağa halq oyunlarını, a olarnıñ halq oyunlarına öyle bir istek yoq. O, o ansambl, o balanen laf etken edim, o ayttı, men başladım halq oyunlarından, soñ körem, adamlar kelmey, balalar kelmey ve maña nevıgodno dep, endi zemaneviy oyunlarğa keçtiler olar. Amma bizim, bizim halqımız, baqıñız, nasıl, ne qadar sevgi aşlay bizim milliy medenimizge, oyunlarımızğa. Tolu, ansamblimiz tolu. Men baqam, nasıl kontsertler, vot, siz Nesil yapasıñ, çeşit ansambller, güzel, güzel çocuqlar. Men Qırımdan doğdım, anda çoq tatarlar olmadı, Bülen bayram olmadı bizde. Biz, siz, şimdi bizim balalarımızğa pek güzel bu, bilmek, işte. Bar episi bilmek içün. Sağ ol, dostum. Daa bir sualim, seniñ içün beş söz Qırım içün, seniñ içün Qırım beş sözden. Opişi Krım, tvoye oşüşeniye Krıma v pяti slovah. Oh, oh. Elbette, bu ğurur bir taraftan. Ğurur. Это гордость, то, что я крымский татарин. Вот. Bu yarım ada, iç bir de tekrarlanmağan bir yarım ada. Eki taraftan deñiz ve kartağa baqsañ da, hatirağa baqsaq, anda bir öyle bir ifaçıq bir yarım ada bar. Endi biz ğururlanamız, biz bu yarım adada yaşaymız. Mana bu ekinci söz. Ve ğurur, birinde biz, bizim tabiatımız, yarım adamız. Endi bize qaldırğan, bize qaldırğan bizim tilimizni, bütün bizim belli yazıcılarmı, bu Noman Çelebicihan, İsmail Gasprinskiy ve ana-dedelerimiz kim sürgün etildi, olar bizim tilni saqlağan, bular, onıñ içün olarğa ürmet, tarihke, bizim tilimiz, til. Yarımada, ğurur, til. Ve bize soñ Noman Çelebicihan bağışlağan bize Qurultayda bayrağımız. Bayrağımız, kök bayrağımız. Çünki tezden, bir aydan soñ. Bu bayram da olacaq, inşallah. Qayd etecekmiz, inşallah. Dört oldu. Ve men bellesem, birlik. Eñ esası bizim halqımızda birlik olmaq kerek. Elbette, şimdi bu bölündiler. Din tarafından da bölüneler, tilde de bölüneler. Afsus, yazıq, amma er vaqıt aytamız, birlikte quvet. Bu boş laf degil. Boş laf degil, aytqan edi bizim belli İsmail Gaspralı. Tilde, fikirde, işte birlik. V rabote, v mıslih i v yazıke dolžno bıt yedinstvo. Bu, bu, bu olsa, men bellesem, o vaqıt bir-birimizni añlaycaqmız, diñleycekmiz, Doğru. yardım etecekmiz. O vaqıt halq bir olacaq. Diñlesek, bir olsa. Men bellesem, bu beş söz kelişti. Çoq söz aytmaq mümkün, amma bu birinci beş söz nasıl keldi aqlıma. Çoq sağ oluñız, çoq sağ ol. Alla saña sağlıq bersin. Sayğılı dostlar, biznen online edi Ernest Pırtıhov ve Elzara Batalova, Qave Elzaranen YouTube kanal, YouTube kanalında abonent oluñız Elzara Batalova ve programmanı layk qoyuñız. Layk qoyuñız. Sağ ol. Sağ ol. Çoq sağ dostum. Pek memnün edi sen, seni körüşmege ve diñlemege. Men de. Men de. Çoq sağ ol. Sağ ol. Sağlıqnen qal. Selâmlar.